Assalamu alaikum. Añára Busidonga Rohingya musolman ókkol. Toi añárar gór duar beggún fura di félaiye Mog bagiye. Aijja 6 mac, 7 mac ói zargói de, añára 6 mac, 7 mac fúañti ore bicí duk faiyí. Hái loi no fari, añára to ze kessú accíl kessú fura diyóre nac gorí félaiye, añára besahara ói giyói. Besahara ói zaibar baade añára ekké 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 tata háite háite añárar fuain aindor bát hóre, añárar bát hóre, añárar gór hóre, añára táibolla honókkan rasta no fair. Te añára intu duk gorí aiyóre, honó dhoilla gorí aiyóre, ere kul dóijji, ere Bangala giyar mazé uiththí, intu dóri añáráre giya BTR dóriyóre ar moto wafes di félaiye. Wafes di félai baade ar moto intu doriyar uore teta háite háite, teta háite háite, ar moto intu Mog bagiye dóri nizaigói baade añáráre bicí zulum ókkol goijjé. Bicí añárar beraindor muúntu añáráre sina nizai baade añáráre añárar fuain aindor muúntu, añárar beraindor muúntu añáráre rape goijjé. Fottí uggúa maiyafuare, aijja buraiyó no asá, guraiyó no asá, hoiccaiyó no asá, ítara fottí ezzonoré ítara endilla goijjé. Ebbar loi ítarattú kúno morot ítara dubar dubar rape goijjé maiyafuaindóre. Te yíanolla gorí añára tuáñrattú uggúa ekkán añára ki sahara sai, insáf sai añárálla, añárar ekká tuáñra honókkan sahara diyo, acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu foila cúrut ekkán video dahái. Onára fúni faijjó fálaken, fúni no fálaken ki hoiyé dé. Añárar tinnúa bóin tíaiyóre onáráre ki hoiyé dé, añáre ki hoiyé dé, yían onára fúni no fála. Tóile age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 17 tarík, 12 mac 2024. Bicí ferecani lage, bicí afsus lage. Añárar koumoré kiyólla ki óiye dé, eéngorí buzái no farir dé, yián bóli hoói, mani no farir dé, omeçi dui báko góli zai giyói, ar honókkan duniyabi tensen no táke mane. No farir dé nizor bic nize háiyore mori zaibolla buli. Na bóle kiyólla? Añára Rohingya koumor bútor ze toçoilla fítana asé, hodún moloir nam diyóre, moloir lohób diyóre, moloir ekkán ham no gorér. Hodún mastoror lohób diyóre, mastoror honókkan ham no gorér. Hodún ebbere mosóitor hañsat no zaiyóre, ítara yó honókkan bála ham no gorér. Ítarar gán mosóitor hañsat no za de, ítarar gán ikká gorí buzá za, diloré buzái fare. Ítara no siné, am pablik, am manúic. Ar hodún moloir nam di, mastoror nam di, toóu to zodi tará zodi, tarár gín tará zodi buzí no fare de zodi óile, en hoó no foribó né báiya? Aijja añár ma, añár bóin, añár hála, iíne ki hoiyé dé? Foila cúrut. Ó Rohingya báiyain, decór bútore baáre asó de báiyain, añáráre Busidongor, añáráre gór bari fura di, kene mura bútor, kene fera bútor, tákite tákite ar boddac nuaiyé de, dukké cúkke añára Bangladecór hañsa dóijji. Éçe BDR e abar wafes fargái diyé añáráre. Hotá buzí faijjó né? Añárar Rohingya koumor thái asé, thái nái. Allah háir gorouk. Añárar dukkóre Allaye honó eddin bodola luwa bailé eri. Toi fargarái diyé, fargarái diyóre Mog bagiye loigiyói. Beçar muúntu, fuaindór muúntu loizai. Ezzone duibar, tinbar dóre fottí uggúa maiyafuaindóre, maiyafuare rep goijjé, eén hoódde. Ó Rohingya koum ókkol, añár bazi ókkol, ki hoiyé dé? Añáráre ezzonore, Ekbar, duibar, tinbar dóre rep goijjé. Hone goijjé dé? Mog bagiye. Añára zulúm bordac gorí nofarir. Ki hoitó saiyé dé ítara? Añára zulúm bordac gorí nofarir, tuáñra añárar bodola lo. Ettefak óiyoré añárar nojuwan báiyain ókkol, tuáñra iínor bodola lo, en hoódde. Toi añára yían nogorí, añárar báiyainde, añára Ruáingar nam diyoré, Moge dec lofélaiyé, Moge añáráre cánti dibou, Mogor zerfáin uggúa uggúa añáráre dibou, añárar dada dadi, nana nani beggún taráre diyum. En hoódde, aññí ítararé buzáito saidde ekkán. Ó Ruáinga koumor nam diyó dé báiyain, tuáñrattú ki óiye dé? Moloir nam di, mastoror nam di gal baijjó dé, aijjó foijjonto tuáñra ítarar bodola loó sai. Tuáñrar zíyor neka indóttun, tuáñrar baf ókkolóttun, tuáñra ítarar bodola loó sai. Ar noóile tuáñra iínor sombonde hotábattar hoó sai Mogor loi. Arkan loi félaiyé keén goríba? Arkanor mazé taráre maroiya asé noní? Tuáñra ápe goró na. Tuáñra thana-thani di zena hone goijjé, ze haré hone loiyé, haré hone féille, iín ki goródde? Eé? Ó Ruáingar nam diyoré holonko ókkol, nalayek ókkol, biyadof ókkol. Tuáñra, tuáñrar beçiaindór hoor notulí tuáñrar maar hoor tuló néki bazi ókkol? Eé? Tuáñrattú enkén gairot nolage? Enkén doiyos ói giyó goi? Ó Ruáinga koum ókkol, tuáñra engorí doiyos kiyólla ói faijjó dé? Ruáinga koumottú de gairot asé, gairot ín hoçé giyói diyé? Eé? Ín bordac nuáiye fán. Ítar uggúa fathi, ítar uggúa fathi, ítar uggúa fathi. Ezzon uggúa uggúa fathi fosón goré. Beggúnoré hoilla báfan, báfan mariyóre fathi uggúa goillé keén de? Fathi uggúa gorí beggúne Mog adde Bormár loiyóre larái goillé keén ó de? Hotá yián hoitó saidde bazi ókkol. Tuáñrare moloir nam diyó de ítarare, mastoror nam diyó de ítarare. Añáráttu kiyólla buzá foredde? Añáráttu kiyólla buzá foredde tuáñrare? Tuáñra añáráttu aró bicí buzó noní? Tuáñra elóm foijjó noní? Elóm foijjó hoór noní? Tuáñra mosídor thiañrar ham sur goijjó noní? Eskulor berá báñgi felaiyó noní? Kiyólla en goródde? Kiyólla en goródde tuáñra? Tuáñra ki gorí faribá de? Endilla naettefaki gorí gorí, ítar gin íte saçí saçí, ítar gin íte saçí saçí, ítar gin íte saçí saçí. Saçár mazé tái giyé goi de, tuáñrare mari hoilla báñgi felaiyé. Aijja tuáñra ziínoré fosón gorór, íine tuáñrare rakíbo né? Íine tuáñrare odode hoilla báñgi maribó de noné? Tuáñra ar zonor decór mazé zaiyóre sára óiyo goi. Decór bútore maa boinain asé de íinoré rokká goríya tíya foribó noní? Tuáñra zudi éçe goródde ítara zudi lec saçíle, ítarattú íin bodola loito mone hoibó né? Dilor mazé taráttu ocánti aibó noní? Aziya tará keéngorí soledde éçe? Arkanor bútore ziín néki Ruáingar fuainde bodola loibolla sar, ítara keéngorí soledde? Meçir mazé hána hádde. Meçir mazé hána hádde, terfal bicái di. Íinoré hoóde mujahédor hána. Tuáñra uggúa endilla uggúa hána háiyo de, endilla zibonot dekkí né añára, dahái faijjó né? Ruáinga koumor edún fathi gorór hoódde, fathi íine uggúa sóki hána. Uggúa nobir súnnot falon goré de, endilla hána tuáñra háiyoré daháiyo né? Aró yobá hái háiyoré galor sáinnaré faiya uçor tolar nán gorí félaiyó de. Endilla gorí dahódde. Ziíne néki éçe kela borok bicái, terfal bicáir bát hár. Añárálla, tuáñlla, añár maa boinaindólla. Izzot ziín niki loi félaiyé, íinor bodola loibálla tíaiyé dé. Ítarar galot sáinna deikkó né tuáñra, afél anguror nan. Ítarar galot sáinnar mazé afél anguror nan. Tele fúça dilé tel éçe no tíaibó, sorot gorí lami zaibó dé tel teilla dé. Kiyá? Tarár siyara ma nur asé dé tolla. Toi aró eto dhoilla fathi ziín niki gorór, banor, sai éçe uggúa manúic faya foçor tola sára zuñíror matát tulinnán asé né? Honikóttun. Añárar decót zuñír bana de, matát tulittú uggúa keén telteilla gulguilla gorí ar uggúa matá de de yían bana de, endilla asé né? Asé né udu zuñíror nesal didde? Eé? Yaba háite háite, gaza háite háite, cugulkúri goitte goitte, tarár nur, tarár siyara, íin Allaye tulí loi giyói. Endilla manúic hodin moidanot zaiyóre zodi larái goríbo hoilé, añáráttu biccác gorá foribó né? Ó, huzuror torika, nobir sunnot faledde, ítarar fúañti eiṭ ó na, ítarar fúañti ettefak ó, ítarar fúañti ettefak óiyoré, añárár maa bóinain íinor bodola lo, añárár mosóid modarasar bodola lo, añárár hókolla larái goró. Tuáñra yían nogoríyoré, ó bazi ókkol, tuáñra enka gorór, Ruáingga koum hodinor loiyóre enka gorór, tuáñra ki goríba de? Ki gorí faribá de? Eé? Tuáñra ki gorí faribá, ki goríba de? Ruáingga koum ziín niki am manúic asé, ítarar ekkána dile buz fán gorí hoó na. Tuáñra iín ki goródde? Bazi ókkol, tuáñrare añáráre eéngorí duil balu fora mari mari, duil faru fora mari mari óre añáráre eéngorí kiyólla hái felódde tuáñra? Eé? Ruáingga koumoré eéngorí kiyólla dóngco goródde tuáñra? Eé? Ehón óile lamó na. Ehón óile moidan háli óiye dé. Eçe mazé óile lami. Ziín niki Ruáingga koumottú cómbot asé, íinoré átot loiyóre, íinor fúañti ham goró na. Tuáñra zeduggúne zeto dhila goríba goró, Arkanor zobinor mazé théng di no faribá. Zodi Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zetodin niki tuáñra eiṭ ói no faró, át át milai no faró, etodin foijjonto tuáñra Arkanor zobinor mazé théng diyóre tuáñra tái no faribá. Yían añár torfóttun aga Allah baade Rosul, aññí selec diyóre hoóidde tuáñrare. Tuáñra zodi endilla faródde zodi óile, ettór mazé social mediar mazé ek fúça hoó sára endilla gorí duñri giyum. Hotá buzí faijjó né? Báiyain, Allar waste, Allar waste beggún ettefak óiyoré añára beggúne mili aiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.